tere tulemast , Harju Elektri aktsionäridele korralisele üldkoosolekule . nii . Nõukogu ja juhatuse volitusel juhatan koosolekut mina , Ursula Joon , Harju Elektri jurist ja protokollib meie finantsaruandluse juht Merili Pärnpuu . eeldan , et koosolekul kohalviibijatel vastuväiteid ei ole . siis saame minna edasi . aktsionäride korralise üldkoosoleku kutse avaldati börsiteates 31. märtsil ja ajalehes Äripäev 1. aprillil 2021 . üldkoosoleku dokumentidega oli võimalik tutvuda meie koduleheküljel ja kontoris . küsimusi sai esitada e-posti ja telefoni teel . küsimusi ei esitatud . aktsionäridel paluti hääletada üldkoosoleku päevakorras olevaid punkte enne üldkoosolekut e-posti või posti teel ja üldkoosolekust füüsiliselt osa mitte võtta ning jälgida üldkoosolekut veebiseminari vahendusel . enne üldkoosolekut hääletas 16 aktsionäri , kes omavad 2,685,504 Harju Elektri aktsiatega esindatud häältest . koha peal on meil 20 aktsionäri . kokku on meil esindatud hääled 10,601,232 häält, aktsiat ja see on siis 59,76%. ja see tähendab , et kvoorum on koos ning saame alustada . üldkoosolek on kokku kutsutud seaduse ja põhikirja kohaselt ja saame alustada üldkoosolekuga . üldkoosoleku osalemiseks õigustatud aktsionäride ring määrati 22. aprillil 2021 Nasdaq CSD Eesti arveldussüsteemi tööpäeva seisuga . ja päevakord on siin ekraanil ja veebiülekannet vaatavatel isikutel ka oma ekraanil . aktsionäridel oli võimalus nõuda täiendavate küsimuste võtmist päevakorda . see nõue tuli esitada 15 päeva enne üldkoosolekut ja nende aktsionäride poolt siis , kelle aktsiatega on esindatud 1/20 aktsiakapitalist  samuti võis päevakorrapunktide kohta esitada otsuse eelnõu 3 päeva enne üldkoosolekut aktsionäride poolt , kelle aktsiatega on esindatud 1/20 aktsiakapitalist . aktsionärid ei ole kasutanud nimetatud õigusi . tänasel koosolekul võib uue küsimuse võtta päevakorda vähemalt 9/10 üldkoosolekul osalevate aktsionäride nõusolekul , kui nende aktsiatega on esindatud vähemalt 2/3 aktsiakapitalist . eeldan , et uut küsimust ei soovita võtta päevakorda . siis lähme hääletus korra juurde . aktsionäride registreerimist ja hääletustulemuste väljaselgitamist korraldab Ars Corporate Service OÜ . hääletus viiakse läbi hääletussedelitega nendel , kes on enne üldkoosolekut hääletanud ja hääletuspuldiga . et hääletuspuldid on kohalviibijatele kätte antud , et number 1 on poolt , number 2 on vastu , 3 on erapooletu . hääletustulemuste selgumisel kannan ma tulemused ette ja teen teatavaks , kas otsus on vastu võetud või mitte . ja küsimused palume siis esitada kohe peale ettekannete järel . annan ka teada , et koosolekul osaleb meil notar Reeli Eelmets , kuna meil on päevakorras nõukogu kohta põhikirjas muudatuse tegemine , siis seaduse kohaselt peab olema üldkoosoleku protokoll notariaalselt kinnitatud , mistõttu osaleb meil notar koosolekul . ja lähme siis esimese päevakorrapunkti juurde ja annan sõna meie juhatuse esimehele Tiit Atsale . tervist . head aktsionärid . võtan siis juhatuse poolt aasta kokku .
Nii, Harju Elekter, tema põhinumbrites, mida Fonts on saavutanud eelmisel aastal. Nägime tubli müügitulude kasvu 2019-143 miljoni juurest 2020. aastal 146,6 miljonit. Kui teekõige saame äärmiselt rahul olla kasumit ja kasumlikkuse kasvuga. Ärikasum 6,5 miljonit, puhast kasum 5,5 miljonit, mis on vastavalt siis 100% ja üle 100% kasv. 2020. aastal ja täna on meil kontsernis 10 ettevõtet, koos ema ettevõttega ja aasta lõpus 784 töötajat. Ja meil oluline punkt ka, et 7 tööstuskinnisvara objekti, mis asuvad siis Eestis, Soomes ja Leedus. Nagu ütlesin, kontsernis 10 ettevõtet, see pilt ongi 2020. aastal. 20. aastal oluliselt muutunud, et oleme nimetanud meie põhi tootmisettevõtted kõik Harju Elektri nime alla, seega ka Soomes Sakmaatikas on Harju Elektri OÜ tänase päevaga, kinnisvara haldab Soomes Harju Elektri kindlustus OÜ ja Tootsi ettevõtte põhi ettevõtte Harju Elektri AB teatud põhjustel jätsime veel eraldi kehana Harju Elektri Services AB, kus täna palju tegevust ei toimu. Need ettevõtte nimetati Harju Elektri nime alla juba varasemalt. Endiselt hoiame portfellis kahte finantsinvesteeringut, strateegilist investeeringut. Üks nendest Skeleton Technologies, pikemalt tutvustamist ei vajanud, teine pikemalt aega portfellis olnud Läti ettevõttes ja energokompleks. Nii, 2020 järgmine meelde mitmete oluliste sündmustena. Üks kindlasti see, mis toimus maailmas, tervisekriis, kuid mis toimus kontsernis. Kaks olulist muudatust juhatustes. Üks siis alates maikuus kontserni juhatuses. Teine Tootsi ettevõtte juhtimises aasta alguses. Juba eeval slaidil mainisin, et põhilised ettevõtted kannavad veel täna nime Harju Elekter, et Harju Elektri nime ja kaubamärgi kasutusele võtmine oli meil oluliseks eesmärgiks eelmisel aastal ja kõik see sai vastavalt plaanile täidetud. Oleme kliendile, partneritele nähtavalt üldse Harju Elektriga. Samuti kindlustasime oma müügimahud Soomes Rootsis mitmete alajaamade raamlepingute taas võitmisega. Mitmedki meist lõppesid aasta lõpus või lõppevad esimesel pool aastal sellel aastal. Oleme taganud sellise stabiilse mahu järgnevaks 5-8 aastaks. Samuti siis hiljem veel mõnest investeeringust, kuid tervise kriisi alguses eelmisel aastal märtsis võtsime väga kindla ja iga seisukoha, et jätkame kõik investeeringutega, sest kriisist tuleb välja tulla tugevamana. Päris aasta alguses ostsime Allika tööstuspargi kõrval 15 hektarit maad juurde, siis jätkasime mitmete arendusprojektidega majandustarkvaradesse ja ka robotiseerimisse, millest hiljem üks slaid. Alustasime julgelt Leedu tehase 4. etapi ehitusega, samuti slaidega laovad teelist eraldi slaid. Ning jätkasime meile tavapärast väikese partide ehitust väiksemas mahus. Kui ka aasta tagasi oli aktsionäride arv julgelt kasvanud, siis ka tänaseks tänast esimeste kuudega on ka jõuliselt kasvanud. Meil on tänaseks ilmselt juba üle 7400 aktsionäride. Nii, oluline käsitleda ka eelmise aasta COVID-i mõjusid. COVID-is ma loen kõik ette, et slaid ei näe, siis kuulevad kindlasti vähemalt, mis mul kirjas siin on, kuid
COVID-is oli meil kindlasti paar olulisemat riski, milleks üks oli hoida töötajate tervist, vaadata ja teine, et kogu Pärnu toimiks töötajate tervise toimiseks. Karmistasime geeninõudeid, keelasime erinevad külaskäigud meile ja mujale. Isoleerisime tootmise kontoritöötajatest, sai töötas kodus mitmed väljakutsed sellega seoses, kui meie süsteemid ei tõrkunud praktiliselt kordagi, et sellise töökorraldusega hakkama saada. Sellel aastal, kui tulid juba esimesed juhtumid, koronajuhtumid ka meil tootmisse, siis tegime tõhusat koostööd Terviseametiga. Tänaseks oleme tegelenud juba nii Eestis kui Leedus testimiste ja ka vaktsineerimistega ettevõtetes koha peal. Et, ja tehased meil täielikult kuskil ei ole veel seiskunud. Väikeste koronajuhtumite tõttu on üksikutus töölõikud olnud tagasi lööta. Ja tarnahela poolel siis eelmise aasta märtsest mäletate võib olla, et mõned piirid läksid väga kiirelt kinni ja oli mure, kas saame materjali kätte ja kaupa välja. See risk lahenes üsna kiirelt. Kuid sellel aastal kvartali tulemustes sai mainitud, et nõudlus, tähendab pakkumine ei jõua täna selle nõudlusele ja majandusele järgi veel. On väike tooraine defitsiit ja sellega kaasunud ka tooraine hinnakasv metallide poolel siis mõjutab see meid eriti. Finantsriskide hindamisega tegelesime samuti selles osas probleeme tekinud ja jõuliselt jätkasime investeeringute ka. Järgmise slaidil ära mainitud endiselt meie kolm põhilist tegevusala, et tootmine ja tööstusliku kinnisvaraarendus neist kaks olulisemalt. Nii, tootmises. Otsa sinna veel üks. Nii, tootmises, kus me tegutseme, väga suurelt tegutseme energiasektoris. Peamiselt siis Eestis ja Põhjamaades. Oleme tugevad kõige Soomes tööstus- ja automaatika poolel. Järjest enam on meil infrastruktuuri objekte ka börsiteadetes mainitud, et Rootsi ettevõtte on saanud objekte elektroode ümber ehitustes. Telekomi poolel oleme alati müünud. Meie Leedu ettevõtte on väga tugev merendusala klientide suunas ning järjest enam toimetame taastuva energia suunas ja siia alla kuulub ka siis e-mobiilsus. Oleme Soomes müünud läbi aastate väga palju laadijaid, nii lihtsamaid kodulaadijaid kui kaubanduskeskuse laadijaid. Kindlasti on nüüd õige aeg, et laieneda laadijatega ka Eestisse, Rootsisse ja sinna alla kuulub kindlasti ka salvestustehnoloogia. Nii, järgmine. Müügi tulud ja tegevusalade lõikes näitab selgelt, et peamised müügimahud on seotud elektriseadmete müügiga ja endiselt kui turg on Soome. Väga hea on siis näha, et Soome osakaal on vähenemas Rootsi kasuks, et järjest jõulisemal oleme esindatud Rootsi turul ja hea näha ka, et Eestis on täituvas, kui muidugi võib-olla mainida Norra poole langust seoses sellega, et aasta tagasi oli Norra suunalt tellimusi eelkõige sinna merendussektori ja Leedu tehase jaoks märgatavalt rohkem kui aasta jooksul kokku. 2021. aasta algus näitab, et veel ei ole taastunud. Tootmissegmendi müügitulud järgmise slaidi näitavad endiselt, et meie põhiturg Soome läbi Soome ettevõtte müüme kõige rohkem. Kuid kolmandik sellest müügist tuleb Eesti tehastest. Meie põhitehased, põhitootmistehased on endiselt tarjulektor elektrotehnika, tarjulektor teletehnika. Ja tootmissegmendi kokkuvõttes veel robotist.
esimene teostus vabalt, järgmisel Eesti Network Bandit ja Proofis tehases. Alustas tööd siin aastavahetusega ja täielikult teeb kvaliteetsed toodangud kõigis vahetustes. Osaliselt veel õppime ka tundma, kui toodetes, kus on seerialisus, saab ta üsna tublisti juba hakkama. Nii, puudutab natuke ka tööstuskinnisvara. Tänaseks katusel meil üle 100 000 ruutmeetri tootmiskontori laopindasid ja maad 75 hektarit, mis kuulub Harju Elektri kontserni ja tööstuskinnisvara omame siis Eestis, Leedus ja Soomes. Nii, ja paar pilti olulisematest kinnisvaraobjektidest. Eelmisel aastal otsustasime jätkata Leedu tehase laiendusega. Teise kolmanda etappi ehituse, kus me 3500 ruutmeetrit kasvasime 9000 ruutmeetrile, lõpetasime 2019. aastal. Sel hetkel oli meil mõlemad etappid koheselt tööd täis. Täna aprillis, 16. aprillil lõpetasime 4. etappi ehituse ja veel ei ole tellimused taastunud, kuid päringuid oleme varem nii palju olnud, mis näitab, et midagi on meile pea juhtumas. Ning lõpetasime aasta lõpuga ka lao veel teise ehituse, 3900 ruutmeetrit siis meie Allika tööstuspargis. Vaesid täidetud rentid kukega ja erakordne võib-olla see pärast, et kuna täna töötab juba pargis 250 inimest, siis pakutakse seal ka igapäevast toitust just. Ja mõnipäev pärast pärsid jäätte vaenusel, andasime teada, et alustame samas kohas ka laovat veel kolmanda ehitusega, mis on kõige väiksem. 2600 ruutmeetrit. Meil on seal esimene konkurentlik olemas. Me oleks alustanud selle ehituse sõlmimist, siis on ka suurtäkiga. Ja lõpetame selle plaanide kohaselt 22 aastat kevadel. Nii, paar said veel jäänud. Eile avalikustasime esimese kvartali põhinäitajad, kui võrdleme neid aastatamuse perioodiga, kus kriis ei olnud meid veel tabanud. Ja kõik tundus piiravalt kenasti minema. Tegimegi väga suurepärase esimese kvartali aasta varem. Sellel aastal algas mõnevõrra keerulisemalt. Meid tabas kohelt mõned üksikud koronajuhtumid. Meid tabas tooraine defitsiit, tooraine hinnatõus ja kõik sellise väljakutsed. Tõttu oleme ka veel tellimustega maas. Positiivne siin võib-olla ongi see, et meil on nii palju tellimusi, et on millega maas olla. Ja päringuid on samuti väga-väga palju, mis näitab, et ilmselt majandus ja tööstusarvu on väga jõuliselt ärkamas. Ja usun, et midagi paanikaks veel põhjust ei ole. Ja esimese kvartali kohta veel nii, et parasemalt on näha, et esimene kvartal ongi ettevalmistav kvartal olnud. Meil on olnud märksa madalamaid kasumlikkusi. 3 miljonit erikasumit on isegi üks tugevamaid. Meil on siit veel mainida, et töötajate arv on jätkuvalt kasvus. Täna siis üle 800. Palkame üsna hoolega, sest et tellimusi tuleb järjest peale. Ja meie põhikvartalid on siiski teine ja kolmas kvartal. Nii, ja 21. aasta fookuses nii meil kui ülejäänud maailmas tervise kriisi ületamine. Näeme siin nii positiivsed, kui näeme ka ülejäänud Balti riikides tagasi lõõke. Siin ilmselt anname endast parima, et kontsern edasi toimuks, kuid endasti kõik asja alusid me veel ei tea, ega mõjuta.
tegeleme hoogsalt tooraine kriisi maandamisega. Meie kontsern on piisavalt suur, et kontserni siseselt kõigi seda probleemi lahendada, üksteisega materjale vahetada. Oleme võtnud mitmeid uusi partnereid, tarnijaid ja usume, et vähemalt defitsiidi lahendame üsna ruttu, kuid maailmaturu hindasid me muidugi ei mõjuta kuidagi. Et ilmselt hinnad kasvavad või ei tule alla enne aasta lõppu neljandas kvartalis. Nii, alustame uute hangete teenindamisega ja oleme valmis tellimuste järsuks kasvuks. Selle tõttu ka oleme investeeringuid ja näeme, et klientide päringuid tuleb nii palju, et varem hiljem peavad nüüd tellimusteks pöörduma. Jätkuvalt on kasumlikkuse tõstmine meile oluline, saavutame seda kindlasti läbi efektiivsuse. Ja kontserni sisese koostöö kasvatamiseks on veel samuti kõik eeldused loonud. Jätkame jõuliselt ka investeeringutega. Nii, ja juhatuse ettepanekud loen samuti, et viis ettepanekud. Palume kinnitada aktsiaseltsi Harju Elekter 2020. aasta majandusaasta aruanne esitatud kujul koos kõigi lisadega. Vabandan, et slaidid liiguvad, seetõttu ma ei võta ette. Siis palume kinnitada kasumijaotuse koosolekule esitatud kujul 2020. aasta eest makstavad dividendid 1,16 eurot aktsiakohta 2,8 miljonit eurot. Juhatus palub ka kinnitada 2021. kuni 2023. aasta majandusaasta audiitoriks aktsiaseltsi PricewaterhouseCoopers, kes on olnud meie audiitor eelnevalt 3 aastat samuti. Samuti juhatus palub kinnitada põhikirja uue redaktsiooni kõik koosolekul esitatud kujul ja juhatus palub kinnitada aktsiaoptsiooni programmi 2021. 2022. aasta kohta üld koosolekule esitatud kujul. Aitäh, minu ettekandega kõik. Aitäh, vabandan ka siin, et kõik tehnilised viperused kohal viibijatele. Aga lähme edasi ja annan sõna nõukogu esimehele Endel Kallale. Palun. Lugupeetud aktsionärid ja endised kolleegid, oleme siin erilisel ajal, erilisel koosolekul, mis ei ole kõige meeldiv, on istuda siin mustas maskis ja üksteiselt. Tegelikult ma olen 2 korda vaktsineeritud ja võtlemisi ohutunud, et ma võin kõima rääkida. Et kahjuks maailm ei ole enam endine ja korona erib meid kõiki. Vaatamata sellele raskele olukorrale, mis hakkas ka möödunud aastal, siiski möödunud aasta 2020, mida me täna käsitleme, oli meil rekordiline aasta. Saavutasime käibes rekordi ja käri kasumis vastavalt 146 miljonit ja 6,5 miljonit. Ma natuke kordan, aga pärast organiseerimist omame siis edelikult 10 firmat 4 riigis. Lihtsustasime struktuuri, ühendasime ettevõtteid ja eratasime kinnisvara tootmist, et tootmine oleks paremini hinnatav ja jälgitav. Oleme kinnistuid. Oleme siis kinnistuid nii Soomes, Leedus, Eestis. Kokku oleme kinnistuid 75 hektarit ja 115 000 ruutmeetrit tootmispinda. Arendame tugevalt päikeselektri tootmist kõikides kinnistutes on päikeselektri jaamad. Kokku oleme installeerid juba 1,7 megavatti. Ja meie unistus on, et hakata päikese nii palju tootma, kui mis elektrit tarvitada. Täna ma en veel sinna jõudnud ei ole. Investeeringud. Investeerisime automaatseadmesse, IT-se, tootearendusse, päikese elektrijaamadesse,
ja ka kinnisvaras. Kokku 8 miljonit euri, seal on sportarendus 1,8 miljonit, ehk 1/3 kohaskasumist. Peame oluliseks koostud tuleviku energeetikaga tegelevate firmadega, vajadusel ka investeerib nendes. Täname, et aktsionärid on meid usaldanud. Aktsionärid arv on tõusnud üle 7000 ja juba lageneb 8000. Natuke kummaline, väga palju kõiki aktsionärid, kes teevad igapäev tehinguid ühe, kahe, kümne ja viie aktsionärid. Et ma nagu ühest küljest on see, et aktsial on just likviidsus, teisest küljest on minu arvates natuke vale, tehingud tasusid ei ole ja iga koolipoiss mängib, aga tegelikult iga koolipoiss õpib ka investeerimist ja see võib ka kasutada tulevikus. Täna me aktsionärid usuvad meisse ja meie innovatsiooni on kerkinud tublid aktsionärid. Edasi nõukogu. Tähendab, nõukogu tegutses viie liikmesena on valitud 2017. aastal. Töötame heas koostöös juhatusega. Olulisemad küsimused on sellist strateegia. Juhatuse esimehe valimine, struktuuri muudatused, investeerimine ja kahjuks ka COVID-19. Juhatus on edukalt täitnud oma koostöös. Nõukogu palu üldkoosnikul kinnitada majandusaasta aruanne, kasumi jaotus, seal hulgas dividendid 16 senti eksi kohta. Põhikirja muutmine esitatud kujul audiitori nimetamine ja aktsioon juhtivatele jätkustele 8 aastat. Ja minu poolt põhimõtteliselt kõik. Aitäh! Kui see optsioon huvitab, ma olen siis pikemalt rääkida, aga seekord on ta väiksema mahuga, ta ei puhutanud välja 8 aastaks. 2% kokku 1% kummagil aastal aktsia kapitalist. Ta on mõeldud juhtivatele, tähendab õieti juhtidele ja ka võimalike uutele juhtidele, kui me soetame firmasid või võtame uus spetsialisti tööd. Suhtsid kesad ringlased. Optsioon oleme läbi viinud alates, kui me metsi siis alates 2001. aastas ja üldjuhul edukalt. Aktsia hinnad siin NAV tõi välja, et on rohkem kui 700% vahepeal kasvanud. Ma leian küll, et see aktsionäride osa mingil moel olemasolevalt, nagu öeldakse, topi lahjeneb, seda korvab see, et juhtkonna motivatsioon on sama, mis aktsionäridel teenida kasumid ja alla ettevõtte edupoolt väljas. Lisaks optsioonide laekub üle kutsi iga aasta umbes miljon. Tänavu läheb realiseerimisel eelmise aasta, mis eelmise 3 aasta välja. Aitäh! Kas kellelgi on küsimusi? Saalis viibijatel? Ja palun! Me otsustasime tõesti seda mitte laiali jagada ja investeerida arengusse. Me oleme ostnud 4 firmat, mis pärast ostmist esimest aastat taskut, et möödunud aastat on kõik töödanud. Oleme investeerinud kaasaksi tehnoloogiasse. Ära me ei ole kulutanud mitte midagi, kõik on investeerinud põhivarasse automaatseadmetesse ja kindlustab seda tänast edu. Et me oleme 23 aastat järjest dividendi maksnud ka sellest,
laekunud 26 miljonit, me maksime tavapäraselt rohkem. Raske teeseidi aktsiakohtus on mitte eksinud. Ja maksime see kahel aastal rohkem kui muhas kasvust. Ja nüüd pöördusime tagasi tavapärase juurde, et vähemalt kolmandik puhas kasvumist maksis edasi välisliikides saadud dividendid, mida me saame maksuvabalt edasi maksta ja ei pea ka selle uue maksusüsteemi ja kiidi pidame. Tänavu on see 51% puhas. Et ma ütleks, et me ei ole seda kulutanud. Ära elanud nagu. Tihti öeldakse, et valitsid kulutab üle. Me ei ole üle. Me oleme investeerinud. Ei pea aktsiaid ostma, kui need ei soovi. Aga ma ütleks, et vanad aktsiaid, sina ja mina ja veel palju teised. Sa ütled, et me peale dividendi midagi ei saa, kui palju me oleme saanud aktsia hinna tõusud, mis on realiseeritav iga hetkel. Ja ma arvan, et me dividendi poliitikaga oleme õieti tegutsenud ja tegutseme edasi. Ma saan aru, et siin see väga rahulda, aga võtta oma keskmine aktsent, mis sa omad ja vaata, mis siis dividendi tood. Ma ei siis minu arvus on see positiivne, et me enne seda suurt hinnatõusu suutsime varusid soetada, aga samal ajal varusega on ka nii, nagu sa oled lugenud, aga autotööstusega on need väikse elektroonika vidine tõttu seisab teha auto tehas. Nii on ka meil. Nende varude tõttu, mis on põhimõttel, et me ei seisa, aga teinekord väikese vidine taga me seisa. See on raskus. Et nii ta on, aga ma ei tea, et nii kas ta on meil nii raskis tõusu nagu ei ole. Ja no, varus võib olla materjali, mida kindlasti läheb vaja, kui on ilmka kaksuselt on ehitelt välja, et selle kõik toote nende saada. See ebaefektiivne tootmine tarvastatele põhjus, et see ebaefektiivne tootmine samutidega, mida on otsima, milline tootmine saame lõpuli teha. Selle asemel, et teha vastavalt tellimusele tähtaks. Ja teine küsimus oli, et on kasvanud võlad hangija, siis oled saanud varuta ja vastuta samuti. Kindlasti me ei ole üle tähtava võlgu. Ja tähtajaliselt on alati oma tähtajaliselt tavapäraselt oma maailmusele.
Aitäh! Kas on kellelgi veel küsimusi? Ei ole, vist ei ole tulnud ka meie veebi kuulajatel küsimusi. Siis saame minna hääletamise juurde. Esimene päevakorrapunkt siis... Et siis teil on hääletuspuldid. Number 1 on poolt, number 2 on vastu ja number 3 on erapooletu. Ja kõigepealt siis esimene päevakorrapunkt, Haksa Seltsi Harju Elekter 2020 aasta majandusaasta aruande kinnitamine. Kinnitada Haksa Seltsi Harju Elekter juhatuse poolt koostatud ja nõukogu poolt heaks kiidetud 2020 aasta majandusaasta aruanne, mille kohaselt Haksa Seltsi Harju Elekter konsolideeritud bilansimaht seisuga 31.12.2020 on 115 475 000 eurot, aruande aasta müügitulu 146 614 000 eurot ning puhaskasum 5 528 000 eurot. Palun hääletada! Ja ütlen ka ära, et poolt on vaja... Otsuse poolt on vaja siis üle poole koosolekul esindatud häältest, siis 50+1%. Ja võime minna senikaua, kuni tulemused tulevad. Läheme siis teise päevakorrapunkti hääletuse juurde. Kasumijaotuse kinnitamine. Kinnitada. Haksa Seltsi Harju Elekter 2020 aasta kasumijaotamise ettepanek juhatuse poolt esitatuna ja nõukogu poolt heaks kiidetud järgnevalt. Eelmiste aastate jaotamata kasum 49 295 046 eurot. Ettevõtte omanike osa 2020 aasta puhas kasumist 5 563 389 eurot. Kokku jaotuskõlblik kasum seisuga 31.12.2020. 54 858 435 eurot. Juhatus teeb ettepaneku kasumi jaotamiseks on järgnevalt. Dividendideks 0,16 eurot aktsia kohta, kokku 2 838 381 eurot. Jaotamata kasumi jääk pärast kasumi jaotamist on 52 020 054 eurot. Dividendid makstakse aktsionäridele välja 25. mail 2021 ülekandega aktsionäri panga arvele. Aktsionäride nimekirja dividendide maksmiseks fikseeritakse 18.05.2021 arveldussüsteemi tööpäeva lõpuseisuga. Väärtpaberitega seotud õiguste muutumise päev ehk siis ex-date on 17.05.2021, alates millest ei ole aktsiaid omandanud isik õigustatud saama dividende 2020. aasta majandusaasta eest. Palun hääletada! Et vahepeal on ütlen ka ära, et esimese päevakorra punkt on otsus on vastu võetud ja poolt on 100%. See on siis häältest on 10 601 233 häält. On siis 100% kohal viibivatest. Siin on ka vaja poolt üle poole üldkoosolekul esindatud häälest, ehk siis 50+1%. Kolmas päevakorrapunkt siis on põhikirja muutmine, ma siis natukene tõlgitan. Et 2018. aastal üldkoosolek kinnitas aktsiaoptsiooni programmi ja sellest tulenevalt on juhatuse nõukogu teinud ettepaneku muuta põhikirja, millega siis antakse nõukogule õigus
Ja täpsustatakse nõukogu poolt aktsiakapitali suurendamise õiguse sisu, ehk siis ongi lihtsustada 2018. aastal aktsionäride üldkoosolekul kinnitatud aktsiaoptsiooni programmi realiseerimist ja suurendada aktsiakapitali. Sellest tulenevalt muudetakse põhikirja punkti 5.9 ning sõnastatakse saal järgnevalt. Nõukogul on õigus alates põhikirja käesoleva redaktsiooni kehtima hakkamisest kuni 3 aasta jooksul suurendada aktsiakapitali rahaliste sissemaksete tegemisega. Nõukogu ei või aktsiakapitali suurendada rohkem kui 1/10 aktsiakapitalist, mis on oli registreeritud põhikirja redaktsiooni jõustumise ajal. Siin järgmisel slaidil on aktsiaoptsiooni programm siis 2018-2020 ülevaade. Et meie aktsiakapital aastal 2018 ja ka täna on 11 776 424,40 miljonit eurot. Meil on 17 739 882 aktsiat. Siin 2018. aastal avaldas optsioone saada kokku optsioone kokku siis 351 925 aktsiale. Selle keskmine hind oli siis 2015. kuni 2017. aasta keskmine aasta lõppude seisuga. 2019 avaldati soovi 339 100 aktsiale, hinnaks siis 2016-2018 aasta lõppude keskmine. Aastal 2020 avaldas soovi saada siis 347 468 aktsiat, väljalaske hinnaks siis 2017-2019 keskmine aasta lõppu seisuga. Ja siis maksimaalselt käesoleval aastal emiteeritavate aktsiate arv on siis 293 175 aktsiat. Et see võib veel muutuda, see on maksimum arv. 2022 käesoleval hetkel meie teadmiste kohaselt 316 300 aktsiat ja 2023 siis emiteeritavate maksimaalsete aktsiate arv on 335 118. Põhikirja muutmiseks ettepanek on siis muuta aktsiaseltsi Harju Elekter põhikirja ja kinnitada põhikirja uus redaktsioon üldkoosolekul esitatud kujul. Ja põhikirja muudatuse kinnitamiseks on nõutav, et otsuse poolt on antud üle 2/3 üldkoosolekul esitatud häältest. Palun hääletada. Vahepeal ütlen ka teise päevakorrapunkti otsuse tulemused. Otsus on vastu võetud. Häält on 96,42% häältest ehk siis 10 221 744 häält. Ei hääletanud 48 292 häält. Erapooletuks ei 331. 1996. Poolt oli siis 96,42, ehk siis otsus on vastu võetud. Kas kolmas punkt on võime edasi? Neljas päevakorra punkt audiitori nimetamine. Nimetada aktsiaseltsi Harju Elekter 2021. kuni 2023. aasta majandusaasta audiitoriks aktsiaselts PricewaterhouseCoopers. Määrata audiitori tasustamise kord vastavalt audiitoriga sõlmitavale lepingule ja anda aktsiaseltsi Harju Elekter juhatusele õigus vastava lepingu sõlmimiseks. Audiitori nõusolek on olemas. Palun hääletada. Otsuse poolt peab olema üle poole üldkoosolekul esindatud häältest.
Audiitori hääletamine oli. Neljas päevakorra. Kas ma võin edasi minna? Võin. Ja siis viimane päevakorrapunkt on Aktsiaoptsiooni programmi 2021-2022 kinnitamine. Kinnitada Aktsiaoptsiooni programm üldkoosolekul esitatud kujul ja anda aktsiaseltsi Harju Elekter nõukogule volitus Aktsiaoptsiooni programmi läbiviimiseks. Meie nõukogu esimees Endel Palla siin rääkis sellest lühidalt ja slaid oli ka. Ütlen, et aktsiaoptsiooni programmi kinnitamiseks on nõutav, et otsuse poolt oleks antud 3/4 üldkoosolekul esindatud häältest, kuna tingimuste kohaselt välistatakse seniste aktsionäride aktsiate märkimise eesõigus vastavalt äriseadustiku paragrahvile 354 lõikele 1. Ja palun hääletada. Põhikirja muutmise otsus on vastu võetud. Poolt hääletas 10 549 240 häälega, ehk siis 99,51%. Erapooletuks jäi 51 099 häälega, ehk siis 4,48%. Ehk siis põhikirja muutmise otsus on vastu võetud. Neljas päevakorrapunkt audiitori nimetamine. Poolt oli 10 594 932 häälega, ehk siis 99,94% hääletanust. Erapooletuks jäi 6300 häälega hääletanust, ehk siis 0,06%. Ei hääletanud ei ole, ehk siis audiitori nimetamise otsus on samuti vastu võetud. Kohe saabub ka viimase päevakorrapunkti tulemused. Ja aktsiaoptsiooni programmi kinnitamine. Poolt hääletas 10 170 992 häälega hääletanust, ehk siis 95,35%. Vastu oli 48 292 häälega, ehk siis 0,46%. Ei hääletanud 62 125 häält. Erapooletuks jäi 382 896 häält, ehk siis 3,61%. Ka aktsiaoptsiooni programm on kinnitatud, otsus on vastu võetud. Ja sellega on aktsiaseltsi Harju Elekter aktsionäride korraline üldkoosoleku päevakord ammendatud. Aitäh tulemast, aitäh kuulemast. Kohtumiseni järgmisel aastal, oodatavasti paremates tingimustes. Ja Endel, palla. Ma soovin oma poolt tänada kõiki, kes kohale tulid, tänada neid, kes meid veebis jälgisid. Ausalt öelda, seda meile ka ei meeldi niimoodi koosolekut läbi viia ja nii, et me ei saa teile midagi pakkuda, ei ennetega, ei oodama. Loodame, et
järgmine aasta me pääseme COVID-ist lubaneb koos juhatusele, et meie aasta saab olema. See, mis teid rahuldab ja loodame ka tulevikus. Dividendi jagamise olema juba natuke kelme. Aitäh! Aitäh! Aitäh!